Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bicí duk aiyé, bicí perecani aiyé, bicí perecani duk sámnettú loiyóre onoráre kessú hotá zanai dito mone hoór. Arkanor zobinor mazé ze tarikor mazé ARSA Al Yakin jomaat Arkanor hókolla maa boinaindor bodola loibolla goillé, é tarikor lóta kessú ducmon ókkole ducmoni gorát roiyé. Ek kisim ducmoni gorédde, kessú ducmon ókkol Uróp ba Amerikattú gorér, kessú ducmon ókkol Bangladecór furana de asé Ruáingga jomaat buli hoi ARSA namor uore bicí fuain ókkol kotol goijjé, bicí fuain ókkol ziyolot golai felaiyé. Bangladecóre foicá diyóre, kiniyóre, Bangladecór boro boro joneral ókkol, boro boro ofisar ókkol tarár hátot loiyóre, ARSA Al Yakin buli hoi hoiyóre, endilla nojuwan ókkol hótom gorí felaiyé. Baade tará dil noboronor zoriya zero point zaga ziyán asé, yíanoré furai di felaiyé. Ar híyar baade yó dil noboronor zoriya rifuzir kemore Ruáinggar boro boro endilla duan ókkol di diyóre Ruáingga ókkolore hefazot gorédde, Ruáingga ókkol hosuwar kini fare fán, Ruáingga ókkol cúna sani kini fare fán. Zine niki Ruáinggar bazar kúliyóre de asé, Ruáinggar hefazot goríbolla, Ruáinggar foicá olaye duandara goijjé. E duandara rifuzir kem ókkol sáf gorí furai di sailó. Córile boddac no óiye Ruáinggar ARSA ducmoni goríbolla. Furai donor baade zero point furai di sailó, zero point furai di to dile no mozedde. Uróp ba Amerikattú miliyóre endilla Daktor Nur Solim baade Daktor Inissa buli hoi daktori nam loiyóre Ruáinggar lidar buli hoiyóre furana dahait, zalem, zulumgar dunuwa de asé mili, héndilla Uróp ba Amerikattún de asé túnkin tákin zin asé, héndilla siyasot goróiya kessú miliyóre Mog bagir loi mililó, ziba kukilinna asé, Nainchongor Zurulikkar fua, iti foijjonto miliyóre añára Mog loiyóre uggúa óiyi en hoiyóre Ruáinggar bazarot, Ruáinggar filot, Ruáingga social mediat ai elan goijjé de onora fúinno. Onora aró ekkán hotá sóo, zetará niki ARSA r egena gucthí asé, taráre tíyat gañrai félo, kuri félo, mari félo, rifuzir kemot furai félo, añára entú bon gorí félaiyí, tarálla de asé, honó cúar iskan nosolibó, añára hókumot kini félaiyí, en hoiyóre onoráre zanai dil de asé. Toóu dil noboronor zoriya tarár e dahait guruf íbattún dil noboronor zoriya. Dahait guruf íbaye endilla ziba ARSAttú dahait kodún zettót mazé maruwai gorí neeli aiyé goi, manúic íinoré hátot loiyé, zine kotol, zulum, zena goijjé, Ruáinggar ARSAr namor uore, Ruáinggar fiçor uore, manúic íin hátot loi, ar héndilla Ruáinggar bagi guruf, Ruáinggar namor uore de asé candabaz guruf ókkol, ziba Islami mas, héndilla Nosorulla guruf, héndilla Munna guruf, héndilla manúic beggín hátot loi, ARSU de namor ARSU accíl de, ARSUr mazé 200 300 tanik de asé Bangladecór biya cádi goijjá manúic accíl. Iíno Olhaça Ippa ziba niki de asé, Fukkulla Olhaça Ippa asé, Fukkulor Tombazaror nohon zagar, íte de asé, kabur bútore rakíyóre te tar bani ainóti, boin ainóti aníyóre Bangladecór mejor ókkolore, mejistor ókkolore, endilla ofisar ókkolore biya diyé, ei tarar bol loiyóre te de asé ede zomi accíl dahati goríbolla. Zediggín Bangladecót yaba tejara gorá fore, tar hátottún goríbolla, endilla sistem foicá hamaibar ekkán silsila zari raikké. Ei jomaat íba ARSU nam yían loiyóre, uáicca rifuzi, furana rifuzir kessú fuain ókkolore ammotto hátot gorí, dahait ókkol beggín hátot gorí, guruf baniyóre ARSA mara cúru. ARSAr fuaindóre kessú 2, 4, 5 házar fuain de asé, Bangladecót ziyólot golai félai, yahá toke de asé, házar der házar fuain de asé, cóhid gorí félailó rifuzir kemot. ARSAlla muhábbot goré de, ARSAlla egana asé de, ítare uijjum fúrai félai. Baade yó dil noboronor zoriya añára hóde Mog loi millí, héen goiyóre tará e mani de asé, e Rangamati Ari Hodom zibá niki de asé giya asé, Mog bagi Tumi Neng asé, Tumi Neng loiyóre dola óiyoré, mille buli hoiyóre, tará mori sailó, tarár kessú fuain e mani de asé jahannamot dilo. Donor baade yó toó taráttin de asé Mogor mosa, Mogor de asé foicá ibáre eddúr kimot ói giyé goi, Mongdur bútore militarit golar buli hoiyóre de asé kessú tará dalal ókkole de asé foicá ola Mongdur bútore, cóoror bútore asé, iín intú de asé tará Bangladecóttu tolob gorí fuain kessú golailó. Golai baade ARSA olaré zettót Mongdu toónor manúic ziín asé, iíne ARSA dei no fara cúru dóillo. ARSA hoóde, ARSA zodi farat zadde óito gile, tuáñra eçé farat no aiccó, tuáñrar zoriya añárar uore zulum aibó, tuáñrar zoriya añárar uore duk aibó, tuáñra de asé añárar farat no goilló. Héen goiyóre duñra, zettót duñrar, ítara mura goli gil goi. Gang saidot aigel goi. Ítara Islami masor fuain kessú endilla de asé, ARSUr fuain kessú, Munnar fuain kessú, kessú kessú fuain loiyóre Arkanor e mani Mongdu elaka ziyán Mongdu cóor asé, Mongdu cóoror mazé tará de asé azadi loiló. Onora hoi faro de hotá, báiyain no zano de ítarare zanai diya foredde. Azadi lonor baade tará azadi loiyé fán gorí Mongdu azad ói giyé goi, Mog bagiye de asé kessú no gorér, en en hoité hoité tará Mog bagir loi tará onorare, onora elaniyar sáte tará hoiyé de endilla kilif ókkol, endilla vidiyo ókkol, endilla bout hotá ókkol tarár asé de, onora forman sailé faiba beggín. E zedin niki de asé Ruáingga ókkolore endilla Mog golera en goiyóre manúiccúnore duñrai ekkánot thalai baade bum mari mari félailiya. Kotol zena zulum ókkol Ruáinggar uore cúru goillíya. Ó báiyain, Arkanor azadi lodde jomaat. Tará zodi rifuzi ókkol hattú Bormar bútore tará kiyólla goillé, e moksódtan Mongduola hás gorí toóni olaye no zane. Ze tará egana ristadar ókkol, foicá ola ókkol, foicá aró kessú hamaibálla kucíc goijjé, hé tará de asé éçe bútore hodún foicá ola asé de uá, foicá ola íinor gujjali dóra diyé diya. Ítara zettót mazé ya Bangladecót híjrot ói zaibói óilla Mogor dhoore de asé tará dáibolla sar, ítarare aní doriyat dhahaiti gorér. Dhahaiti gorí aró manúic de asé 10-15 zon, 20 zon manúic mari félaiyé buli hoódde onora fúnora. Toi tarár bútore e zalem dunúa Ruáingar bútore zetóddin táke, Nurusolimma de Ratainisha zetóddin táke, barhal bar mullukot kuñtta ziín asé íin baade, e burá dhahait dunúa zetóddin asé, etóddin Ruáingar kualar mazé duk asé de yían dahái diya zadde báiyain. Yad asé, e mariyóre de asé manúiccúnore bila billa gorí félailó, Mongdu thonnanore báñgi dilo. Ólekin ó mor báiyain, ARSA no more, ARSA zinda. Onora haliyalota fúnor, haliyalota manúic ókkol beggín doijja sorot accíl de manúic ókkol wapes zar zar górot tete aiyó, añára tuáñrar hefazot goríbolla, añára tuáñrar hédmot goríbolla, añára tuáñrar bodola loibolla, añáráre Allaye zobinot tíya gorái raikké, añára aiccí, en hoi awaz dedde fúnor onora. Alhamdulillah, Allah taala zediggín ARSAr e nojuwan ókkol asé, zediggín ARSAr soputar ókkol asé, zediggín ARSAr muhábbot gorí ókkol asé, Allah beggínore hefazot gorouk. Alhamdulillah, onora muntu dekíba, ARSA hoóde íba jomaate ze añárar házar der házar manúic mari félailó, ekor bodola 10 zodi zetókkal loi no fare, etókkal kaferor mani de asé, gúmore háram gorí no fare, kafer ókkolore, Mog ókkolore bodola zetóddin loi no fare, etóddin añárar báiyain ceinor sáte niyác no loibo duniyaittún. Onora hót raikkó, ziíne ducmoni goródde báiyain asó, íinore zanai diya zadde. ARSA jomaat zodi dhahaitir niyote zodi Arkanor bútore goilto, aziya ARSA jomaat íba de asé bout foicá ola óiyoró, héndilla London Amerikat foóñsi zaito goi. ARSA jomaat íba zodi héndilla koumore dóngco goríbar niyote tákito, ARSA jomator rukuniya bonoiya, waz doiya bonoiya, muhábbot goróiya bonoiya, iín beggín foicá ola ói bointo. Iín aijja bíkari giya, iínottú 24 gónta zebot mazé, zebot 1 tiañ tákile adá riyal jomat íba dháler kella. Moksód táa no foribó, illa Allaré razi goríbar moksód, jonnot hásil goríbar moksód, beggín kosóm háiye Allar loiyóre. Onorá biccác gorógoi no gorógoi. Ruáingga zibá self defense ARSA asé, Ruáingga jomat zibá niki Alekin asé, Alekinor jomator soputar asé, beggíne Allar loi kosóm háiye. Allar Kuran dóri dóriyoré Allar loi kosóm háiye de, ó Allah, zetékkal kolofor bútore jan asé, etékkal Arkanor zobinor jihadore añára zinda rakíyum. Arkanor jihadolla añára de asé male jane tui Allar hañsé házir óiyi de, en hoiyóre wada goijjé. Añára honó zonor bena kosóri nuksán no goijjúm, añára honó zonor amanotore héyanot no goijjúm, añára honikiyar de asé endilla ducmoni no goijjúm, ó Allah, tui razi ós de ham ín añára goijjúm de, en hoiyóre kosóm háiye. Hár Ruáinggar ARSA soputar zedún asé, ARSA rukuniya zedún asé, ARSA re hémayot goríya zedún asé, beggín kosóm háiya manúic ókkol. Ó báiyain, tuáñra de asé aziya ARSA ducmoni goróiya ókkolore zana diya zadde. Añára ARSA honó kurisilla, honó de asé sidolla, honó keda tuáñgori hásil goríbolla, duniyair mazé de asé gonimot kuraibólla ARSA jomat íba uiththé de no, íba Allar loi wada goijjé jomat, íba Allar loiyóre kosóm háiye de jomat. Íbar bútore onorá ducmoni félai dodde yián de asé Allar hañsé córmida óiba, báiyain. Assalamu alaikum.